Pʋʋs la bark n yɩlme ne woto wẽnd yãmb sẽn n dɩk tõnd télévision True TV gɛtba pagba rapa weel poe n kõd lame tɩ na n dɩk kiba sẽn be d nugẽ ne moore n poe ne yã d neeme tɩ sẽn zemse ne Burkina Faso ka la ãndũni wã ween-vɩɩsã naasa sulbɛda yãkame tɩ sig ne kiuug rasem 13 fãa tikame tɩ yaa tõnd vɩɩm ne taab laafɩ pʋgẽ wã yelle. Burkina Faso rõanda yʋʋmda b le yalsa bilfu n tẽeg raar-n-kãnga gom-zug la ninga b sẽn yãke tũuda ne sasala ninga sẽn vɩ wa n wilgde tɩ nimbãanegã pʋgẽ bɩ d maan nimbãan zoe ne taaba wa n tɩ yɩd zoɛtbã wɛɛngã na tõog me Burkina Faso sẽn sakd vɩɩm. D neeme t'a noorã nu-soaba wa wakatg la ninga Burkina Faso sẽn be zu-loees pʋgẽ yaa rẽ tɩ b talla sõs kãsemse n na n wilge tɩ ra kɩɩra leb n paas pʋg pʋʋsmã yaa yɛl sẽn sõngde Burkina Faso nin-buedã ne taar zĩir n taara wɛɛngẽ bɩ d lebg wa zug ne tʋm ne taaga Béranger Zambelengo. So tẽngã nu-gãagã sẽn bɛ neng ning wotone a yɛ sabab n tiisi nin-buiidã vɩɩm n taara la daar sẽn welg tʋr zalle tɩ ãn dũniyã fãa gil kɛpɩ lebg n tẽegd rella soaba a yel bolisi yaa minsi ning sẽn get nin-buiidã wʋm taab la b lebg n kõ tab sugra Burkina Faso kande bãmb kell n tika rẽnda n na n tẽege a naoora nu ãn dũniyã fãa gil kɛpɩ sẽn tẽegda wilgame tɩ bãmb sẽn seg taab wotone na lebg n le yẽse nin-buiidã wʋm taab la b lebg n kõ tab sugra la b na taab n vɩɩmdã a bũmb sẽn tar yõod hal kẽengõ la rellame tɩ b kell n tũnug bendre n tẽege neb nins sẽn zoe n yilla basb tẽmsa zu-loeesã yĩnga n teel b rãmba a yere boli ya minsi ninga sẽn get t'a nin-buiidã wʋm taab la b lebg n kõ tab sugri Burkina Faso. Dũniyã fãa tʋgame n modge tɩ zems taar zĩnd tẽnsã fãa sʋka yãmb mem tɩ Nations Unies sẽn boond tɩ ONU, Nations Unies wã yaa dũniyã fãa lagem beene la b sã n yãk raar woto n yet tɩ b maan tɩ dũniyã fãa tɩ nebã fãa yõk taab nusi yaa tɩ la tɩ tõnd tẽngã me kẽ yẽ me kẽ moorã wã wilga sẽn tõe n maane la baa pa yẽnda ka ONU ra ka maan me tõnda yaa neb sẽn da mi b rog n miki mi tɩ yaa tɩlɛ tɩ tõnd nin-buiidã gã taab nusi la ned na kɩtame tɩ tõnd sẽn na n maan tigsga zĩig zãng fãa waoodg ka fada kaya neb woto yikame tɩ pa tõnd n bool pa gouvernement yet tɩ b maane la b mengã bal miime tɩ yaa tɩlɛ tɩ bũmb tɩ b yik b meng toor woto n wilg nin-buiida tɩ la b gese tɩ zem tar zĩnd tõnd tẽnsã zĩig zãng fãa. Sẽn na yɩl n tɩ rẽ fãa gil kɛpɛ tõog n yɩ bɩ la vẽnse b leb le kẽngã taoor n wilg tɩ baa tɩ daarã menga looga botoonde bãmb na n kell n kẽngã taoore n maan tiga buud toor-toore sẽn na yɩl n tɩ nin-buiidã kell n sog taaba tɩ b lebg n le vɩɩmde wala Burkina Faso n da yaa noogo yʋʋm nam sẽn looge. Nations Unies sẽn kõ daar ninga yaa rũndã tɛka la tõnd miime tɩ zĩnd ning yẽsa pa tõe n sa tõnd tẽngã ye bala tõnd sẽn be ne yell ning rũndã wã d sã n pa kõ taab yam n zĩnd sõs n le tẽeg kʋdemda n bũmb ning sẽn da kɩta tɩ tõnd da gãd taab to-to t'a sãam rũnã rellame tɩ bũn-kãngã meneme sõngã meneme tɩ zem tara leb n wa tõnd tẽngã sẽn da wa pĩnda. Gom-zurã ra tãab sẽn leb n le tiki sã n yaa ne tigr kãngã botoonedã yaa tɩ pagba yel-segd na tõog n paam pidsgu la modr buud to-tol sɩɩb n kẽede bɩ b tõe n zab ne rella soabã leb le kẽngã taoor n wilgi tɩ pʋg pʋʋsmã b sẽn yɩ b maande tɩ ra kɩ rɩɩb n be a pʋgẽ a bũmb sẽn tõe n kɩte tɩ vɩɩm n taara Burkina Faso ka kell n yãng n kẽng taoore nin-buiidã vɩɩm n taara ãn dũniyã fãa gil kɛpɛ pʋgẽ wã yaa tɩ tẽeg n bãng n sa tɩ a ONU rãmb sẽn vilga yʋʋm 138 yaa sẽn looge raab la b sẽn sẽbg b sok n na n tʋme yaa tɩ yʋʋm dãmb me sẽn wa tɩs neb nins sẽn na na n dogba bɩ zab buud toor-toore ra leb n le zĩndi. N bʋk wã tɩ sẽn zemsa ne zaamã tẽnẽ wã sig ne kiugrã sẽn 13 tõe yeelame tɩ yaa koe-noog la sẽn lʋɩ tɩ sẽn kẽ neb sẽn pakd vɛɛsg n na tõog n yẽn tʋm-tʋmdb nii wã sẽn pa bʋk wã b kolgd b lame tɩ bilf bilfu koomã pãng sẽn boogdã b wilgame tɩ b kolga zĩig la ninga b sẽn sãmbde tɩ tʋm-tʋmdbã nii wã tɩ paam n kẽ beene n solge yaa kibal la ninga minsl la ninga sẽn geta tẽn-gõnga laoga zãabã yella sẽn wilgi a Jean Alphonse Somɛ d kolg b lame na n paam vẽenem yɩɩd wotondre bɩ tɩ kelgba. Vous voyez qu'il y a autour de moi l'équipe d'avant-garde. Ad yãmb sẽn neb la ninsba tɩ b karg n gʋbg maama yaa b sẽn yãk b rãmb tɩ b na n sõnge tɩ b yẽnd tʋm-tʋmdbã nii wã sẽn be bokã pʋgẽ wã ad yaa neb sẽn teem taaba wakata yoob-yoob fãa dɩ la tõnd goos neera d gasame tɩ togdame la segdame tɩ tõnd mengã zẽkd noore wa naagba tɩ d wa kẽ bokã pʋgẽ sasa la ninga b sẽn kolge b sẽn magda tɩ tʋm-tʋmdbã nii wã sẽn solg zɩla ninga wã kolgem wã sõma ne tõnd tɩ tõnd yals b sɛɛg n tɩ naag taaba n kẽng ne tʋʋmdã taoore dẽ ned ket n be maag n meng pʋgẽ tɩ d na ka tõe tɩ wakat kãnga n. sãamda d na pa ta zĩig la ninga b sẽn sãmde tɩ tʋm-tʋmdbã nii wã bee wã ye. La d sẽn ket n ta tẽebo tɩ koomã pãnga na kell n boogda moã, d na kell n pat no-bogd zutu n ges tʋʋmdã sẽn na n kẽn to-tonde n kẽ ne pɛrkã sẽn n boka. D neeme tɩ sẽn zems rasmã yʋʋp wotone gos ne rasɩd yikame n fo a kalle na tõog yẽ tʋm-tʋmdbã nii wã sẽn pa bok wã. D bõo bãng mitba, d bao tʋʋm teedo, d sã n ges menga minsd dãmb kẽere n zems signa kiug rasmã nu wã, b zẽka b noore wa naag tʋm-tʋmdba tɩ b be sãn n bok wã. La yaa bũmb sẽn yaa bilf bilfu tɩ d neeme tɩ tʋm-tʋmdb la ninsba sẽn wa n naag sãn n boka rãmba tɩ b na n naag taaba n gẽes nebã nii wã, b pa naag taab wa zĩig pʋgẽ ye. Yaa bilf bilfu, bilf bilfu la tʋʋmã sẽn kẽnda. D paasa bugum yir sodaasa sõor pãnga, d paasa hãn n get b laafɩ wã yelle, leb n paas ambulance rãmba tõnd sẽn bot tɩ b wa zĩnd kɩrenga ne neb la ninsba sẽn sõngd b tɩ b fõogd kooma lagm n paasa bãmb fãa gill pãnga. Gos ne ra minsd dãmb fãa gilli n zẽka b noor n be sãn n bok wã la sẽn pa b wogdgo naaga taaba na yɩlga tɩ tʋm-tʋmdba nii wã zak rãmb sũur yɩ noogo, leb n paasme sãn n boka tʋʋm noor taoor dãmba fãa gill sõmbame tɩ sã wa yetɩ komsame bɩ sũ-nogr bee beene. Pour que cette opération-là prenne fin au bonheur des familles et au bonheur de l'ensemble des travailleurs de la mine. Kiuga yiib loogr poore b sẽn luglg Burkina Faso gos nera d neeme tɩ b kiuug yaood ligdi ket n be solgr pʋgẽ tɩ sẽn tãag rũnnã Burkina Faso nin-buiidã sokda b meng n getẽ rẽ yĩnga bãmb sẽn sɩng tʋʋm wotondra b kiuug yaood ligd na n yɩ wãn wãnto ka bãmb b yembre bala tɩ tongra naam Assemblée nationale la sẽn sakde Assemblée législative de transition bãmb me député rãmb kiuug yaood ligdi b pa togs vẽenega sẽn yaa to-tondr ye. A yaa zu-loɛɛga sẽn dog la pak sã ne télévision 3 TV ki ba ket ba yaa rẽ n so tɩ tʋmd n taaga sẽn get politika tʋʋma la koe-zut wɛgsg yelle Bernard Buguma lebg n wa yel-kãng zugu la da tʋmd n taaga Béranger Zambelengo n lebga n kõtdo. Masmã sãb tõndre neb nins sẽn zãada Burkina Faso tẽngã sẽn wa n tog n yɩɩda député rãmbã yaa wãn la b na n deegda b kiu yaood ligdi. Bala d sã n lebg n gese tɩ député rãmb kʋd-kʋda sẽn dagenda be be wã kiu fãa yaa million yembre la a rɩkda. Bala yaa ligd menga sẽn tõe n leb n le paase sã n wa tɩ zĩki tɩ député kãng soaba tʋʋmã menga yãngame n paase t'a tʋʋmã wã lagme ya wʋsgo a bũmb sẽn tõe n kẽngẽ million yembr la tʋ piini. La Burkina Faso naamã tong ra boto la député rãmb nins b sẽn yãke tɩ b be Assemblée nationale wã wilgame tɩ nin-kãens rãmba b kiu yaood ligdi na n yɩ wa kil 70. Tɩ bala d sã n na n gese sã n yaa ne naamã tongr n dãmb botonda b wilgame tɩ député rãmba ligd dãmba la b kiuga yaood ligd b sẽn sõm n kõ bãmb yaa tẽngã taoor soaba n sõm n yãk rɩlla soaba. Tɩ d sã n yaoog n na n gese tɩ député rãmb nins b sẽn yãk botonda la b kell n yãk bame tɩ b yaa député rãmba pa commissaire dãmba la b kell n yaa député rãmba. Bãmb me sẽn zĩnig b tʋʋm zug botonda b zĩnig bame tɩ b yaa wa député rãmba b sẽn yãke wala vote pʋgẽ. La masãmba sãn botonda tɩ sẽn sokd d meng n getẽ yaa sẽn maan wãn wãn to-to tɩ yaa naamã tongr taoor soaba n na n wilgi député rãmba sẽn sõm n dɩk b kiu yaood ligdi. La sẽn kẽnd minsd dãmba gos ne ra no-rɛɛsã wilgame tɩ minsd baa yembr sẽn na n dɩka ligd tɩ tog n yɩɩga to a pa na n zĩnd ye, a pa na n leb n le tõome n pẽneg n kẽ yẽsg buud to-tor n data a tɩ b paasa a kiu yaood ligdi. La b sʋk pʋgẽ beendre ned baa yembr sẽn na n tõog n wʋme tɩ minsd n be beendre n yaa talg ye. La bũmb ning sẽn yaa vẽeneg take Burkinbi o me sõm n paama pɛlga tɩ lebg n ges tẽn-kugrã lɩlg ning b sẽn dɩke yʋʋm 35 wã sẽn gomde député rãmba la minsd dãmba kiu yaood ligda. Bala d sã na n gese tɩ yɛla menga yaa bũmbu sẽn kẽns hal kẽeng n paase. La bũmb sẽn yaa vẽenega yaa tɩ bãng tɩ tʋʋm noy ninsã fãa gil kɛpe sẽn sɩng n viglg Burkina Faso ka yʋʋm 35 wã n tog n tãaga boto mikdame tɩ kengre la yidgr buud to-tore n paasa pʋgẽ sẽn kẽede ne wala kiuwã yaood ligd dãmba. Rog mik yell masã na wa tɩ baase sẽn kʋɩ naambã koabga bãmb maana bas yʋʋm 324 basga yɩ signa wã kiuug rasem 13 n tɩ tãag rasem 14 wakat sẽn kõ sã n yaa ne rog mik ne namse rogdba zorem la mitẽsi tɩ b zẽk b noore na wa ka naam neb taabo tɩ basga yaa wakato n kõtba tɩ b na n pʋʋs yaab rãmb barka ne sẽoog la ninga b sẽn paame la kood la ninsba b sẽn paam Rwanda yʋʋmda. La yaa sɩda tɩ Rwanda wã d sã n kʋɩ naambã koabg nabasgã wa wakatg la ninga Burkina Faso sẽn be nin-maaneg pʋgã tɩ kot tũudmã buudã toor-toore tɩ b kẽ pʋʋsg pʋgẽ laafɩ wã na lebg wa Burkina Faso. D tʋmd n taase Mamidriana Kamabu leb n paasa Béranger kẽngame tɩ kaa naaba bɩ d kẽng tɩ bãngsi to-toone. Tũnugã ne yɩɩla la rem-buud toor-toore pẽgbo la sẽn koe na basga sẽn zĩndi ne wã kiuurã sẽn 13 n tog n tãagra sẽn 14. Rẽ yĩnga sẽn koe na ba-koabga wilgame tɩ yaa bũmbu sẽn yaa yʋʋmd yʋʋmd fãa la rallame tɩ b kell n tẽegda botonde n kell n tũnu beendre n kos yaab rãmba doose ne wala sigrã sẽn yɛɛ soaba rẽnd na n tõog tɩ yaab rãmba kell n tẽeg b nugu n lebg n tẽeg b kam yelle. Yʋʋmd sã n ta tɩ reega naam segdame tɩ fo yik n tẽega bõ fo me nug bũmb fo sẽn koom paam bũ-ningã wã n zĩnd n bõos la f pʋʋs f ba-rãmbã la f togs-ba yãmb sigrã sẽn yɩ bũ-ninga sigrã yɩ sõmbo tɩ yee t'a yɩ sõmbo a pa yɩ sõmbo tɩ y wilg sã to-to zu-loɛɛ ninga sẽn bɩ a yãmb wakat kãngã bɩ kell n naage n naag buudã tɩ y zĩnd n bõs ba-rãmbã ne yaab rãmbã tɩ b sik laafɩ la sũ-noog n kõ yã basga yaa bõosgo yaa barãmb tẽegd barãmb yelle tẽegd yaab rãmb yelle. Basg me sẽn kell n tũnugi tɩ sẽn koe naba koabga kell n na n kẽng taoor n kos nin-buiidã fãa gill kɛp b sẽn wa n tog n be dĩin ning fãa gilli b sã n na n taaba yaa bũmbu sẽn na n tõog n sõnge tɩ vɩɩm n taara tõog n yɩ bɛɛl la vẽense la tɩ pʋʋsgã fãa gill kɛp sẽn na n pʋʋsã bɩ leok tõog n zĩndi tɩ sẽn pa re nin-buiidã sã n kell n kẽng taoor n welgd taaba a yaa bũmbu sẽn tiisdi vɩɩm n taare la pʋʋs lek sõngo sẽn koe naba koabga. Tõnd datame tɩ nin-buiidã fãa gilli tõnd yɩ sũurã ye la yɩ bõos bõosga ye rãmba n tõog n bõos tɩ tõnd bõosga re m gomd tara tɩ yeelame tɩ segdame tɩ f yaa maan-kʋʋda f yaa more f yaa kiris-neda bɩ tõnd fãa ra bao tɩ yaa mam sora la b na n tũ n paam laafɩ bale soa wã fãa gilli b lagem taab noorã ye sãn ka re tɩ sã yaa wa yaa zagdã bõosgã n deege a zagdãmbã bõosgã n deede tõnd ket n yaaga taaba. Sẽn kẽer ne rõnd tiirã sẽn yɛɛ soaba sẽn koe naba koabg kell n wilgame tɩ b sũur koom pa tolg n noom botonde tɩ bale zu-leesã sẽn be tãn-sõma soodsã yĩnga bũmbu sẽn tiis neb sãndba tɩ b pa tõog n ko la sẽn yẽ ne bãmb yẽ kosgo yaa tɩ Wẽnd kell n tẽegã nugu tɩ ka la yʋʋm dãmb sẽn wate bɩ yel kãens fãa yel kɛpɛ tõog n bas Burkina Faso. Sũ-noog ka ye bala sigrã pipi ka yɩ sõm ye tɩ sigrã ka yɩ sõmã zõor n koka be tɩ tõnd wʋmdame tɩ sã n zõonde vẽen ne leed f sɛɛgã kɩtame tɩ ka sõma ye sã n na n tagse ka sõma ye tɩ d bõsd Wẽnde tɩ yel-kãng buudã a sa d bõsd Wẽnde tɩ d fãa naag taaba bõos yɛnga tɩ ka ne vẽen tɛkã tɩ nin-wẽnsã tɩ b bola buudã Wẽnd kaobraba Wẽnd zãagb ne tõnd tẽngã tɩ tõnd paam n vɩɩnd yam leoogo ne taaba. Yaa tɩ bãng tɩ basga botoonde yaa sẽn kell n tɩ tũnugdi tɩ buudã fãa yil kɛpɩ lebg n segd taaba kom-pugl la kom-dibli sẽn ket n kɛtẽ sẽn kʋɩ naba koabg kell n tũnuga ne basga yʋʋm 324 botoonde n zẽgs koees buud toor-toore la b maan kosgo vɩɩm n tara na n tõog n yɩ bɛɛl la vẽense Burkina Faso ka tẽngã me na tõog n gãand bãane la bʋga fãa gil kɛpɩ na tõog n sog taaba tɩ wʋmd n taare sɩdem sɩdem tõog n zĩnd tẽng pʋga. Wẽnd kaoos sẽn kũna ba koabga b zaoorẽ wã d na n baasa masã ne tagsgo koom sã n wa põoge mikame tɩ yaa bũmb n loɛɛ pʋgẽ tɩ raoogba kaoos koom me to-to a kõn tol n lebg n yẽbg yaa kiba sẽn da be nugẽ rũndã tɩ na n dɩk n pʋ ne taaba Télévision 3 TV gɛtba sɛk na le wẽn taasg beoog wã ne sõsg fãa gill laafɩ.